Adyar, adyar. Nanung petsa ngeni? August 23, 2026. Kareta pung mangutang bakit ala ta na pung upload kareng degla-degla. Pauli na pu ning AI. Pauli na pu ning AI. Kasi ing AI pu kasi, ing artificial intelligence, pwede ne pung kunin kekatamung data, ing kekatamung itsura para agamit de pu ring aliwang tau para makapanloko. Nya e ta na pu mag-upload makanyan, iwasan ta na pu. Dakal ya pu kasi aloko ding aliwang tau, sung ginamit de pu ing AI. Ngeni pu, regarding pu karetang, bali, bayu pu sabla, ing kekatamu pung masanting a title ngeni, pwede taya pung ayaus a pamana. Bakit pamana? Kasi ini pu ing pwede ku pung alakwan ku kekayu. Yes pu, ini pu ing masanting kung alakwan ku kekayu, pamana. Suporta ku pu kekayu ketang linabas a aldo, kareta pung maniwala. Ini pu, e ya pu pilitan, e ya pu pwersahan. Ali ku naman pu tatanggap karetang mamie. Agyang magkanu na yan, kasi pwede kang makulung. Kaya pu makanyan, stu tatanggap ka makanyan, scam pu yan e. Nya makanyan a e tamu pu tatanggap agyang magkanu mu. Balu ku pu, datang ing aldo, siguru mga 5 years from now, 10 years, kareta pung nakasake, e ku pu magulamin, datang mu rin pu ing panahun, atin ya pung masanting a blessing yan. Kaya pu yan, pamana pu kasi yan e. Pwede ya pung alakwan kareng anak yu, apu yu. Nung e yu na agyu, matua na kayu. Nya makanyan a yan pu ing masanting a tema ning kekatamung title. Ita pung in-upload ku na pun, buran ku ne pu ita para pu ketang kekatamung secrecy and privacy. Kaya pu yan. Datang pu kasing panahun, tagalan da kayu. Yes pu. Ala tamu pung titulung financial advisor, yes pu. Ala tamu pung koneksyon king Security and Exchange Commission, ala pu, ala tamu pung koneksyon ngayon. Deng pu makanyan, atin la pung lisensya para manikwa lang kliyente. So, ala tamu pung makanta. Ing kayi ku mu pu kekayu, deta mu pung willing. Deta pung willing mag-participate king malilyari king mundu. E ta naman pu tatanggap libu-libung pera. Ala tamu pung tatanggapan makanyan. Nung ing kayi ku pu kasi ing tema ning kanakung kayi para pu kekayu. 10 years from now, 5 years from now, atin ya pung masanting a value. E ya pu basta-basta, atyu na mu pu kekayu nung bisa ko pu mag-participate king malilyari king mundu. Yan pu kasi ing akakit tamu prediction king future. Kanya makanyan a mekapag-post tamu pu. So, ini pung sasabian tamu, deta mu pung willing. E ya pu pilitan, e ya pu height. Yan pu talaga ing malilyaring masulat king hinaharap. So, kung akakit yu pu, mekapag-post tamu itang ticker o candle. Yes pu, meg-start ne pu. Nung mantun ko pung explanation yan, medyo malalam ya pu. Kasi lumbat tamu pu, medyo mangan ya pu metung a oras. So, deta pung kay, apaliwanag ku naman pu, makanyan, makanyan. Subukan yu pu, nung kay, tete yu subukan, o. Di ba? Nung datang ing panahun, tumua na kayu, isipan yu, makananu no ring lakuan ninyu. Makananu la ring anak yu, sung matua na kayu. Makananu ing sarili mu, sung matua na ka. Kaya pin pu, ini pu ing a-suggest ku kekayu, masanting ya pung pamana. Buri keng paliwanag, uling dakal ya pung kanan a oras. Makamonitor tamu pu, 24 oras, kung nanu ing malilyari. So, kung kaya't ini mu pu ing masanting kung a-suggest kekayu. Kailan ba, 3 months na pa, 3 months na pu nung mig-upload tamu na makanini ing gawan yu. Tapos bira taya pu kasi makasarili tamu. Nung e ko pu mekasake, atyu na mu pu kekayu. Kaya tamu pu magkapampangan ngeni, e tamu magtagalog kasi makasarili tamu. Kekataya mu pu ini, kareta pung followers ning Tumbok Salud. Yes pu, isi-save pu taya, ing video ngeni, makasave ya pu ini hanggang 10 years. I-save taya. Kung kaya't e tamu mig-live video. Kasi ing live video, deleted ya pu ini for 30 days. So, kung akakit yu pu, ita pung in-upload tamu, kareta pung mekasake, mimingat ko pu karing isi-share yu nung magkanu ing shares a seli yu. Mingat ko pu keng pag-upload kasi datang ing panahun, istung abalu ning gobyernu, atin ko pung makanyan a shares a tatalnan, pwede na ko pung balikan. Nya mimingat ko pu. Think twice. Isipan yu pu nung kay nanung itang domino effect. So, kareta pung mekasake, e ko pu basta-basta mag-post makanyan ing shares a seli yu. Ngeni pu, deta pung bisa pu mag-participate king crypto, pwede ko pung mag-apply king coins.ph, PDAX, GCash, and PayMaya. So, deta kasing adwa, deta pu kasing adwa, GCash, PayMaya, bali atin la pung agency. Yes. Do-double check pu natin yan. I-double check taya nung talagang legit la retang agency. Kasi kung halimbawa, 10 minutes, 10 years from now, mig-declare yang bankruptcy. So, detang e gana-ganang shares a reta, mawala la pa. Siyempre, nanung sabian ning GCash? Wala, tapos na ing kontrata, nag-declare sila ng bankruptcy. E, di, ali naman pu itang sisiran keng makanyan. Pero mas masanting pu detang legit, PDAX and coins.ph. Yan pu ing kainan ning gobyerno. Ngeni, kalupa na pu ning sasabian ku, e tamu pu financial advisor, ala tamu pung titulung makanyan. E pu pilitan ni, e tamu rin pu tatanggap kung diyan magkanu. E ya pu hype ni, ini pu talaga ing malyari king future. Kasi nga pu, buri ke mang paliwanag, lumbat tamu pu metung a oras ken. So, ngeni pung aldo, August 23, mananaya tamu pu hanggang September 15. Yes po. Makatutuk tamu pu keng balita na ning Amerika. Keng pung Clarity Act, amanwan da. Ita pung Clarity Act a ita, so, mapilan la pu retang abasa ku. Makanyan, dakal la pu kontrata para keng kai. So, mimie ku mu pung halimbawa, karetang metung example, a matibe a pundasyun. Yan pu ing masanting pundasyun king hinaharap, na talagang atin yang value. So, e ta na pu masyadung babanggitan. So, kareta pung makasake, makasake king baba, yes. Congratulations pu kekayu. So, kung halimbawa, sinaliga yung 10,000 ngeni, magkahalaga ne pu ngeni ing 55. So, as of now, 55,000 na yan. Nung sinaliga yung 10,000, makantaya pu ita. So, kareta pung menakikitang post ku, congrats pu kekayu. Ing masanting ku pung suggestion kekayu, hold hanggang 10 years. Masanting ya pung pamana kekayu. So, tana pu palambat-lambat ne, kareta pung kai, mekapanalbe, e ya pu ini pilitan, e ya pu ini pwersahan, e tamu pu kai, bali, ing buri ku mu pu, mag-participate ku pu king malilyari king mundu. Medyo limit ya pu ing kekatamung sasabian kasi pwede da katamu pung akusuan, pa-promote taya ing metung company. Yes pu. So, e taya pu pu-promote ing metung a company. Kakayan ku mu pu kareng kapara kung, mapilan tamu mu pu e, 200 plus tamu mu. So, maswerte ko pu kung panalbe yu ini. Deta pu mekasake ketang pinost ku napun. Masanting ku pung mensahe kekayu, mag-hold ko pu. Datang ing panahon, atin ko pu masanting a blessing king paparatang. So, ita mu pu ing amanwan ku. Buri te man ilambat, so, kareta pu sinuporta kanaku, dakal pu salamat kekayu. E tana pu makapag-ai kasi pauli na pu ning AI. Pwede de pung gamitan ding tau para makapanloko. Kaya pu makanyan na tiknangan ta ne. Masakit na. Kasi istung ginamit ding picture mu, pung boses mu. Ikatamu mu pu kasi peka-accurate at talaga legit. Akakit yu naman, aldo-aldo, manikwa tamu. Uling memie ku mu pung example tsaka tutorial para akwa ye pu masalese. Kareta pung mantung king konstelasyun na ring mga pattern. So, kareta pung previous kung video, abalu yu pu nung makananu ing sistema, kung makananu manikwa ing numero, which is talaga legit talaga. Manikwa tamu pu talaga. So, tamu mu pu ing gagawa makanyan. At kareta pung mebiasa, yan pu ing blessing ku kekayu. Ngeni keta pung in-upload tamu napun, bayu pu ini, atlu nang bulan ning linabas, mig-upload tamu mu pasibayu, makanyan ing gawan yu. Ita mu pu ing mensahe ku kekayu. Ngeni mu mu, panwalan yu ku. Kasi, ing tema pu ning title tamu, pamana. So, kareta pung crypto lovers dyan, kareta pung crypto lovers, yes po, so, masanting ya pu kekayu ini. Kareta pung tatalan king XRP, Bitcoin, ADA Cardano, HBAR, Hedera, congratulations pu kayu. Mig-spike ya pu ngeni by August 23. Congrats pu kekayu. Pero yaku mas bet ke XRP. Ripple Network. So, kareta pung sinuporta ya, dakal talagang pasalamat. E tana pu makapag-upload kasi masyadu tamu pung busy. Pu pang, siguru mibalak tamu, 5 years from now, lawen taya nung tutu talaga ing malilyari king mundu, apo pa king hinaharap. Balikan pu taya pu ing video ngeni by 2031. Kumusta da kayu? 2031, mag-upload tamu pu pasibayu. Same day, same, by August 23, 2031. Yes po, mag-upload tamu. Kumusta da kayu? Nung nanu pa ing masanting a kai. So, kareta pung mekasake, congratulations pu kekayu. Atin pa pung paratang, September 15, yan pu ing peka official final ning Senate Vote Clarity Act. 53 Republicans la pala ito, pitong Democrats. Yes po, yan po kasing paninayan tamu. Istung mipasa ya po ang ing 60 votes king US Senate Clarity. Nung makasali ka pu ngening Nung makasali ka pu ngening, sabian ta na mung 10 pirasu. Ing halaga na pu nita, 1,500 ya pu, 10 pirasu. Nung halimbawa makasali kang 10 pirasu, 1,500. Ngeni hinold me pu ita king kilub ning 5 years or 10 years. Congrats pu kekayu, balikan da ku. So, muli pu, ali tamu pu financial advisor, ali tamu mu rin pu mag-hype. Buri ku mu pu kasing mamie kekayung solusyon. Bisa ku pung, buri ku pung maging kayabe kayu king participation ning malilyari king yatu. Sana pu aintindian yu pu, balikan da ku pu king tutuking banua, I mean, 2031, uploaded nung mabie ta pu. Sana mabie ta pu. Maka-save ya pu ing video ngeni. So, ita na pu pilambat-lambat, kareta pung XRP holders. Dakal pung salamat. Adyo. Adyo.